Tin un conferencia di prensa awe pa basicamente anuncia e proyecto di San Nicolas Creative Industries Workshops. Dus un proyecto cu nos a desaroya pa ya pa yuda personanan cu kier bira empresario den e industria creativo, pa empodera nan pa por yega daadwerkelijk na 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 un na un business asina. Hopi hende tin talento, bo ta scucha hopi cu tin hendenan pariba di brug na San Nicolas tin tin talento, nan tin skills, nan tin nan tin nan tin un of otro por ta arte caba ta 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 trahando y toch nos ta ripara cu mucho poco ta bira empresario. Rond di mundo tin diferente paisnan, ciudadnan a adapta e concepto di di stimulacion di e orange economy. Nos ta kere pa pa area di San Nicolas aki seguramente ta un un tin potencial. E ora nos a bisa laga nos cuminsa como e prome, bo pone e prome paso ta pa yuda empoderá e personanan aki dor di organisá un un proyekto, un programa di di training di edukashon serio kaminda ku e personanan ta bai wòrdu siña ban pone pa kuminsá pa identifiká loke nan tin. Dus por ta nan tin nan tin un skill, nan tin un talento, nan tin konosimiento ku kisas nan no ta realisá ku por ta bo por monetize, bo por konvertí esaki den un negoshi. Anto nos kier yuda nan ke parti ei una bes ku nos bo ta bisa ok bon bo tin un skill bo tin un talento ku por ta bo por monetize yuda nan kon bo ta hasi esaki un negoshi dus yuda nan ke parti di ban ban inkorporá un kompania perkurá pa bo tin bo finances nan in place perkurá pa bo sa kon bo ta hasi bo marketing hasi bo research bo market research bo wak ki tipo di klientela tin pa bo unda e klientela ta kita bo doelgroep kon bo ta yega serka nan kon bo ta usa social media Ku marketing pa bo pa bo trese bo bo produkto, bo bo skill serka e kliente ku por ta un turista, e por ta un lokal, e por ta hasta un kliente internashonal, pero yuda nan ku e parti di marketing i eigenlijk basically i tambe yuda nan traha un business plan ku dia di mañan ku ku nan ta kla pa sali bai por ta nan por yega un banko, nan por yega serka un invershonista ku algu bon prepará i asina logra haya un negoshi. Nos ta papia bia di desaroyá ekonomia, desaroyá San Nicolas, pero e no ta solamente infrastruktura. Bo tin ku pensa riba e hendenan ku ta drai ku ta drai e e ekonomia i pa e motibu ei nos ta kere firmemente den edukashon di tambe di empresarionan, yuda nan bira empresario. I esei eigentlik ta e promé e promé paso ku nos kier kuminsá ku nos ta kuminsá kuné awor aki nan, dus 21 di februari pa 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 tres luna kuater luna te ku yüli. Pa asina ya nan nan haya tur e konosimiento aki i den esaki ta parti di e proyekto di desaroyo di Orange Economy. Departamento di Asunto Economico ta apoyando Minister cu preparacion di diferente actividadnan cu lo cuminsa of cu hasta lo wordo implementa durante 2024. Nos ta cuminsa cu e un plan di desaroyo pa locual ta e industria creativo, e Orange Economy, specificamente den e area di San Nicolas. Esaki lo ta tin diferente actividadnan y esun cu nos ta cuminsa, nos ta start awor dia 21 di februari ta cu e workshop pa e entrepreneursnan den e area creativo. E workshopsnan aki ta completamente gratis, dus nos ta pidi un y tur pa boso inscribi, pasobra e cuponan ta limita. E inscripcionnan lo cuminsa pa fin di e siman aki. Boso lo por haya nan via di e Facebook di IDEA, Facebook di Departamento di Asunto Economico y naturalmente Facebook di Ministerio di Asunto Economico. E bedoeling ta cu e lo wordo tene lugar aki nana na Hub mes San Nicolas. Pakico nos ta bin San Nicolas duna e curso? Pasobra e workshopsnan aki ta pa e pueblo di San Nicolas, pa yuda bosonan pa fortalece boso conocimento, conocimento cu boso tin caba, pero duna un poco mas pa boso por asina inicia boso diferente ideanan cu boso tin pa negoshinan den e area creativo.